Bego poille mui salam dibar sang. Mo hodaloi man gojebar sangor. Ikkunu ei pittimit nei. Mattor jara no ole ei District Council-o ei pittimit no elun, jonom loi no parlun, sei 1972-or April masor 29 tarik, jiyan tumi ei Golden Jubilee golla. Bego poille mui hombe Srimoti Indira Gandhi, Indiar sekke Prime Minister. Te no ole no olun, ar tomar icche jarare tumi idot tulile, salam dile, Hori Krishna Babu, Krishna Mohan Babu, aro begodo manuj elak jara ei CADC-an ode, jarar ekkan habidangi elo, bhumika elo, tarare mor salam gojangor. Ai somare puri belunga, mo loge jara ecche siuno, amar Ritesh Roy oite, amar Cyrus Naji oite, bekkune no hongor, jara mo loge ecche Daikkulottun. Ar ecche oja onor bojiye gabur gaburi bekkunor nach gan sinei announce gorotte sibe hotte ta sogo pani, aro te moro sogo pani ecche. Mottun hejan mane iyan madat ejatte ai. Changma jatto no luebo ei pittimittun. Ekkan madat ejer hoda. Sere sere babi sange. Goda pittimit dibe autonomous ba semi autonomous diyen jagat institution age, protisthan Bangala hodadi hole, ukko olode CADC Mizoramot, aro ama sidu hono rokom duge hotte jor boyerettun hono rokom tigi thana amar Chakma circle age. Tomar thik o hule Mizoramor CADC ar CADC uttoredi Demagiri sindi, sibe olode amar Chakma circle. Dogine gele tomar indi Porba, tomar Debasora, ama sindi Rengkong Reserve, Dumdumia, ar uttoredi gele tomar indi Sajek ekkan ai. Tomar e hul Sajek, amar o hul Sajek. Te sidu ami hono rokom guri Chakma circle lo age, tigi, jiyot ami 2000 borgo milottun ekka square mileottun ekkana bej. CADC-tun dangor thik, mattor amar autonomy-an tomattun dangor noi. To sidu amar district council age, regional council age, ar ami circle-un agi, ami raja, headman, harbari. Ami bisaro hamani guri, customary hamani guri, jaga jumin beja hiniya, jum, jar, customary do jini jaga jumin ani age, sini ami dega suna guri. Deputy Commissioner-o age, mattor mul sei doba hadi hombe ama headman-un. Mattor development hamani ami no guri. Sini goron amar district council, aro sub district level-ot council agon. Ta sidu amar autonomy-an jeddur obar hole 1997-or je agreement age, accord, chukti, jibe hon, December 2 tarik 1997, sibe panja oye, government-e mon doi, mon dinedi no gorer. Haje amar regional council, amar district council-un balok dur bol areyon, tenga areyon, bol bujji. Ta ami circle-un hono rokom thigi ani, bhagyo bala, ama hamani olode customary law loi. Ama hamani customary law ridi sudom loi. Ta ridi sudom honna banai di? Ridi sudom manye banande, somaje banande, rastro no banai, council no banai. Ei si ekkan jinis, jodi idot rai pari, tomar Sixth Schedule to the Constitution of India, Tumi hoi paro siyan jiyan don, siyan moddhe tomar customary law hintu tomar law, tomar legislative power age. Indi Tripura rajyo do tarayo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTADC, siyot di ekjon bode member pan. Hintu majority to Changma noi, hintu Kokborok speaker uni agon. Ar amiyo to ama council un durbol oye. Sette ikku siyen je hor, badi guri jodi hong ei niye. Ama sidu jodi Changma baj, Changma hoda, Changma sudom, sini juni mora mora oi, tumi CADC judi dorong rore thei paro, tomattun se agunor se hi hoi, bena hoi na hi hoi, udul nei, ama sidu aro agunan dobdoba guribonge. Senotte CADC gai tomar CADC te noi, idu Changmar bagi Tonsongya ba bekkunotte. Tumi amatte yo baji de hebade, tumi bolbola oi hebade. Haje senotte CADC hene bolbola oi, ami jara Bangladeshot thei, Tripura rajyot thei, ama Changma Koreat agon doi, Australiat agon doi, Americat agon doi, Franceot agon doi. Doctor Jyotirmoy je hodan hoye poredi aro ejongor siyot, jiyen ekkan dhonnobad janem, je ekkan amar bekkun mili ekkan hene ami joda obong, okko bori, bori hujjel amattun jukkole poribo. Te tomar idu je ain bananar power piyo legislative, tumi judicial piyo, tomattun court age, tomattun land, bui, madi, jaga ugure tomar autonomy age, education, sikkha tomattun age, culture tomattun age. Icche jiyen degela tumi, tomar adi amar Changmai hi habor subor pojak uri diyak, pini diyak. Iyen ekka motto gom lagilo je tumi haj, mui sere sere hongo ama idu, ami Changma hoda hale sere Bangla mije dir, Arunachalot Hindi mije don doi. Tripura rajyot ekka ekko Bangla don. Tumi ekka hom do, toma iyan haj. Ama kristi, sanskriti, hana bela do, mui ek palla ittun bera jeyong ni. Toma CADC manuj, te ama idu sajon de hi tin saj bhat hadon. Te more hor, "A tumi ese anye?" Ko bon baji hom ai. "A hi anye de ami hor, a je sang manuj." "Noi, noi, hi tin saj bhat hade." Te ami jumbola manje age ek saj hadon. Dekko, ei je amar cultural je hodokkani mil age, hodokkani bemil, hone hone mili, hodokkani no mili. To, te tumi jeni ore Changma hoda ho, te tomar ei aro balokkani ikkunu hoi pore dong noi. Tomatte hissu nuo noi se, tumi ei ene gorotte, ene adotte, ei na mone sele hintu judo di ami hodokkani de. Te sini amar je Changma jattor je muluk bidire sajdolan jiyan age, jiyanore amare Changma banai, siyan tumi dhori ragotte, tumi. Amar mora mora ole hongor toi udol loi ebong hassiyanotte mattor tomar je ekkore loban nei se noi. Ekkan hoda, a puri pele moyo, soksoma ano pele eccho, court note lekko, ido tuli tuli hobatte ai. Amar social development, somaj uje janar, siyot ami ekko buri pujjal di pari, tumi siyot thanyare hama lage, mo hobor no pang. Lage parle gom obo. Mui bichar gorongotte je election oi, village council age, tomar district council o age, village council ot reserve seat milette hoi no parong. Ekkan, diyan, hoan, hoto percent? 33% in village council. Ar district council ot diyan out of 20, accha, 24 ottun 24 ottun dibe. Te bagi dibettun baj gorana mana age ni ne? Milei MDC oi no paribo mana age ni ne? Te Village Development Council ot mana age ni ne? 33% ottun baj ona. E henotte hongor bujotto. Amaro age mile leadership-ot, hintu Chakma circle-ottun ami ekkan innovation gojje hombe, ekkan nuo ekkan jinis anye mile harbari niyog dena. Ikko amar Chakma circle-ot, amar Chakma circle-ot amar ikkunu 2000 sanye harbari agon, siyottun 350 bo mile. Ibe mui circle chief ijebe, raja ijebe niyog donge. Ikkunu ami degitte tara bata padok ar no padok, sonmani no padok, age hodak, bej hoda hole mile harbari. Thej guri hodakke, thej guri hodakke. Ekkana habi dangi ole, ekku no honar, mile one, juda one doron he, hoda. Ami degir, ei 350 bo mile harbari onei, amar bisarot, amar development hamot, guroun hene ragebong, guroun hene gom hana dibong, guroun ele pore henjori gotton ni no gotton. Bana siniyo noi, sule udana ham noi. Ene development-o do rights-o do, mile modda judi song guri jei no pare, salen se jatto bor jadoi no paribong, ami siyong guri thebonge. Te senotte hotte siyen tumi amattun ekka udar loi paro, amattun judi monot pore. Same hom mui amar Tripura rajyor, amar bebonunoriyo, tara sidu je tara Chakma, je tara Tripura rajyor samajik porishod age, iccha ami tara rajyo harbarettun hoda sunilung. Ar siyot o mui hom, ekko somare sidu TTAADC-r, sidu hoi no parong Chakma customary law bo ejo pass oye ni noi Tripura rajyot.